الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا. قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Sura Baqara, ayat nombor 67, yani 67 nomboror ayat. E ayat ibár mazé Boni Israilor koumor ekkán wakiya boyan gorón zoruri, take ayat buzá táibolla. Ayat muktasar, kintu wakiya ziyán e ayator matahátor mazé tafsir Ibne Kasiror mazé leikké, kissú thaim lagibó de endilla. Tóile muktasar zeddur boyan gorá za, acá gorir diyan diyóre fúniba, buzíbar kucíc goríba. Boni Israilor koumor bútore uggúa maldar manúic accíl, tuangor manúic, zibáttu fuain suain bor bec no accíl, cúdu uggúa maiyafua accíl. Tóile manúiccúar burá hálor umor. Ehón manúiccúattu uggúa báifut accíl, báiyor fua. Ei báifutóttu sañsar mal ar sañsar maiyafua, sañsto bóin. Dunú kisimor malor uore lalos hóraf óiye, kiyal hóraf óiye. Ehón sañsa buijjá no morer ká, moribár entezarot mazé asé, kintu moot Allaye dile moribó de na. Te burá moitte deri gorér, Allaye mare de ton hoótte saái táki buli hoi nize mari félaibar kiyal goijjé. Te buijjá mori gilé goi maiyafua yó faiyúm, sañsar dase maló faiyúm. Duniyanor girós ói zaiyum boi, cic duniyan añár ói zaiboi. Ehón areddin mouka loi sañsare kotol gorí di félaiyé. Kotol gorí baade dilor mazé héyal ókkol, cóitani plan ókkol aiyér. Maijjé de sañsare, kotol goijjé de sañsar kotolor elzam ar oinno manúicor uore tuli di faille bála óibo. Cúnke Hozorot Musa alaihissalam asé de zomana. Tóile tará duní fathir kissú manúicor mazé bazabazi solér. Ehón báifute sañsare kotol gorí baade uldha uzor cúru goijjé, añár sañsare hone kotol goilló. Sañsar uggúa adoijja boni gelgói, sañsar torfóttu foriyad goróinna boni gelgói. Manúic zon ziín accíl ín taráttu alok óiyore arekkán cóorot mazé manúic táker, ítarar hoijjar mazé bazi laf nái buli hoi. Hoijja kereng hal goróinna maincóttu kissú manúic duré táke, alok táke. Te ziín añárar Ruáingar mazé yó faa za, Ruáingar thalot no táikkum. Duré mikká gorí rum loi táikkum, kamra loi táikkum, en hoiyóre táke, en kissú manúic ó asé. Kiyá eçé eza hoijja kereng hal, maramari, en eriya. Te yá yó ítara sañsa báifutor hoijja kereng hal, maramarir, kotol goragorir mosala ekkán zettór mazé uiththé, tóile manúic ókkol alok óiyore alok cóorot mazé táker. Ekkána gorí duré mikká eriya. Ítara de asé ze manúiccún alok táker, ítara cóoror sairó dhákottu, zaga ziyánot mazé tará táker, yíanor sairó dhákottu gíra diyóre táke, dhebal eriya, dhebalor gíra asé, boundary ola zaga eriya. Tóile doroza bon raké, azar foñtore bon raké. Take honíkiye baáttu góli no fare fán. Kúni mamala ekkán zettór mazé óiye. Ar din raitta sañsar lac loi zaiyére tarár dorozat mazé eri aiccé goi dhebalor hañsat mazé, take elzam ítarar uore lage fán. Tóile ehón manúic ókkole inkar goijjé, noó, iín añára nozaní, añára kotol nogorí, hone goijjé, hone hobo, iín tani félaiyé, en ten hotá soler. Ítara inkar gorér, bái fute nizor faáthi tháthi kessú matai ainné, hóraf maincóttu kessú faáthi yó táke, hóraforé bol dibálla, hoijja fosad fúañti goríbálla. Dhakilé montor fúañt gorí aizagói, en hár zagat mazé hodún táke. Tóile bái futor kessú faáthi ólore dhakiyóre ehón uzor cúru gorí diyé, añár sasare maijjé, e iánor insáf sai, bisar sai. Toi uggúa diyot buli hoiyóre córiyotor mazé honíkiyóre kotol goillé diyot buli hoiyóre uggúa mukorror asé, gunári luwariya. Zibáre kotol gorá giyé, íbar egana guccí fuzzi ainde. Kotol goróiyattún kessú mal gunári loibó. Tóile yían e thaimor mazé mukorror goijjá accíl. Ehón gunáriyo loibó, elzam mano sañsare maijjé buli hoi oinno maincór uore tuli dibó. Maincé thóri no fare, Hozorot Musa alaihissalamor hañsé giyé, Musa, einla einla hotá zeya. Ehón one Allar hañsé dua goró. Íbar katel honnúa, maroiya, haçoiya, e burá íbare mari félaiyé dé hone? Añára to nogorí. One Allattún foriyad goillé Allaye onoré rahánumayi goríbo, rasta deháibo. Hozorot Musa alaihissalam Allar hañsé foriyad gorár mazé bicí mozbut accíl. Toi Hozorot Musa alaihissalam Allar hañsé foriyad goijjé, tóile Allaye kotol hone goijjé dé yían dóribolla Allar torfóttu asmani ekkán teknik cíkai diyé, ziyán e ayator mazé hoó giyé, وإذ قال موسى لقومه. Ar zeéñtte Musa alaihissalame hoiyé nizor koumoré, koum mani koumi ínoré yá. Ze tará kotol nogoré, kintu ítarar dhebalor hañsat zai lac eri aiccé goi, bái fute uzor cúru gorí diyé, elzam lagaiyé. E koumi ínoré Allaye hoiyé, ziyán Musa alaihissalamor diyóre Allah hoóbar. Te Musa alaihissalame hoiyé, إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. Allaye tuáñrare uggúa gai goru zoraito hoór. Uggúa gai goru zoróne bóle, muúmmikkár ayat ókkol zinor mazé hotá aró sáf óibo. Tóile uggúa gai goru zoró, Allaye en hoór. Etúnor mazé ítara sualor doroza kúli diyé, sualor uore sual, einla óile einla, einla óile endilla. Yáni gai goru zoraito hoór, gai goru íba hondilla, rong hondilla ówa foribó, gai goru hottór ówa foribó. Bout dhilla sual ókkol goijjé, kintu gai goru uggúa zoraito hoiyé, zoraito hotá furai zaito hoiyé. Te Boni Israilor koume sual barai félaiyé, sual baraiyóre dukkót fori giyói, bec matilé dukkót fori zagói en eriya. Yián Boni Israilor koumi íne cúru goijjé dé ham yían. Tóile foila cúruttu tará biccác nogoré. E burá ibáre maroiya honnúa yían fusár goijjé ar gai goru uggúa zoraito hoór ibá ki hotá? قالوا أتتخذنا هزوا. Ai Musa, tuñí añárálloi mozak goródde néki? Añáráre fool banódde. Te en uggúa hotá asé néki, gai goru zorai loiyóre adde manúic ibár kateloré dóra, ibáre haitté hone, maijjé hone, yían dóra loiyóre hotá ki taalluk asé? Te Hozorot Musa alaihissalame etónot hoódde, قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Córiyotor mosala, Allaye hoiyé buli hoi ekkán hotá hoón, Allar hókum buli hoiyóre ekkán hotá maincóre fúnai doón, ín jahel ókkole goré dé ham. Touwa, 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 touwa. Allah añáre jahel ókkolor bútottu no banouk. Aññí yián Allattú fana sair. Ene aññí hoóidde noó, iín aññí eddu jahel noó, iín jahel ólor ham. Allar hókum dhaárik endilla diya, tuáñra uggúa gai goru zoro bóle. En hoiyé diya. Tóile incállah baki hotá muúmmikkar sobokot mazé solibó.